Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Thari Porson Kro. Neli jasemet Karbi Anglong arat do-an aphan neli kachiningri dam kangtung alamthe abang ke lapulo. Non malom social media along kachethang plup ilitum Karbi khei isi angbong charvo sai alam aputhaksi neli ahin pen asapso sitame neli chiningri kangtung mate pachini kangtung. Neli pachini kangtung alamthe mate neli kachiningri kangtung alamthe abang ke lapulo. Ilitum khei angbong, khei isi along ilitum charvo sai alam abang ke neli ahin pen kachiningri dun kangtung abang ke lapuson ke hengnodakji ma pusi neli matha. Jo hanghai abang abang pangsamri nangpo, ilitum non election ta aporlo, election ta itum ning kachethe nai, komat abangphu aphansi ili ning kachingsam nai, ili alanglitum aphan pahai dun pen ilitum aphan Karbi Anglong arat aphan kejoi van, ilitum aphan thang akesung kepapophe penji, ba ilitum aphan sitame ekerapji abangphu ilitum sitame chongvai peme pensi ilitum election sitame jok nangpo, lahenlo si pahai nangpo, madu aphan sitame ne la la pu ban jok ne pu abang ke neli amen sungse sitame madu sitame aning arlo pen, mane nanglining aklong pen ingvai-et laphan pipo pute, laphan pi pen hai pulo pute Karbi Anglong aphan chinghon thekji ba cherai thekji pu abangphu aphansi ilitum sitame chongvai thek nangpo, chongvai nangpo lapente jok do nangpo.